Hadhi lailatus sujud. Sujud kenapa? Aku rasakan di dalam ruku' kenikmatan yang tidak aku rasakan ketika aku berdiri. Kenikmatan yang aku rasakan di dalam sujud tidak aku dapatkan ketika aku di dalam ruku'. Sehingga malam-malamnya dipenuhi. Mon bâ'-abâ'ân kan, "Hadhi lailatu melko'." Melko' takèr marè sobbhu. Nah, ini ya. Mènè bhuju' rè, bhuju' nèka sebelum sobbhu ju' to. Lha, arowa bhuju' nyaman. Mon kakè kan jhuko', marè sobbhu ghi' melko' kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bi Sayyidina Muhammad, wa syarrafana bi Sayyidina Muhammad, wa akramana hatta nakuna min ummati Sayyidina Muhammad. Fa hamdan khassana bi Muhammadin wa anqadzana min dzulumatil jahli wad dayajiri. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajahullah, amma ba'du. Sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, wa nakhussu bi dzikri Kiai Haji Misbah, malar moghâ èberri' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala omor sè barokah. Malar moghâ Kiai Misbah bân Allah èberri' kasehatan. Èlmona barokah, santrè sè bâdâ neng ka'dinto èpadhâddhi santrè sè barokah, sè manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngèrèng niat ngajhi malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Malar moghâ kalabân acara Isra wal Mi'raj ka'dinto abhâkta barokah, abhâkta manfaat. Amin Allahumma. Abdhina acerama'a sakejjhâ', pèrengngaghi. Dhâggi' sabellum ètotop seperti biasa, apa sè èkacerama ka'dinto èkaènga'è, ècatet, tolès neng HP-na. Otabâ tolès neng kertas, dhâggi' sabellum ètotop cerama abdhina, èberri'na sèttong saos pertanyaan seputar intisari dhâri cerama abdhina, dhâggi' sè bisa jawab, èberri'na nang-kennangan surban ka'dinto, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin Allahumma, amin Allahumma amin. Pon. Isra wal Mi'raj. Bâdâ ollè-ollè sè sangat rajâ sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâri moljâna, dhâri rajâna sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' makon Malaèkat Jibril kaangghuy ngaterraghi hadiah ka'dinto. Kaangghuy merri' hadiah ka'dinto ta' èbâghi lèbât Malaèkat Jibril. Biyasana sadhâjâ parènta ka'dinto lèbât Malaèkat Jibril. Nah, untuk sholat ka'dinto dipanggil sendiri itu Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat peristiwa yang mulia. Makanya dikatakan, "Subhanalladzi asra." Dhâbuna ulama, kalau ada kalimat subhana, setelah subhana ka'dinto berarti ada keajaiban yang luar biasa, yang tidak bisa disentuh oleh nalar manusia. Subhana. Dalam peristiwa sè agung ka'dinto, sè agung sè èsambi bi' Ghustè Kanjeng Nabi adalah parènta sholat. Bhâjâng ka'dinto. Lah, sholat ka'dinto adalah hal yang sangat agung, takèr èdhâbuwâghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takèr èdhâbuwâghi bahwasanna sholat ka'dinto adalah as-sholat mi'rajul mu'min. Sholat ini adalah mi'rajnya seorang mukmin. Dhâddhi, ollè-ollè dhâri Isra Mi'raj adalah ollè-ollè dâ' remma carana supaya bâ'-abâ'ân ka'dinto, roh kita itu bisa mi'raj kepada Allah. Mangkana bâdâ sèttong ulama, nyamana Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Syekh Abu Bakar bin Salim ka'dinto andi' kètab nyamana Mi'rajul Arwah. Dâ' remma carana erroh ka'dinto untuk mi'raj kepada Allah. Karena terkadang kita ini, roh kita ini tergadaikan kepada manusia. Ca'-oca'an sepeda motor, "Jhâ' obâ, jhâ' obâ mèka. Sapa ro tek-ngotek? Pabâli nga' ghellâ', jhâ' tek-otek, temmo bi' ko'." Allahumma shalli ala Muhammad, la, nyaman rè la. Dinah sè ta' ngèdhing, la ta' ngèdhing, berarti bâkopok orèng aro. Bellè sèngko', jâ. Neng-enneng, Jong, talèn, talèn, berri' roko' la, tanang, ro, ma'lè bul-ngebbul. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Ah, dâpa' dimma ko' ghi' buru rè la. Terkadang kita itu tidak bisa nyampe kepada Allah karena kita ini ada penyebab roh kita, apa ya, kennèng talè. Nga' beddhus ka'dinto ètalè'è ta' bisa buru. Enga' sepeda motor nèka BPKB-na bâdâ nèng bank. Sehingga ta' bisa èjuwâl nèko. Dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, "Man kana dhimmatuhu murtahinatun bihuquqil khalqi la yumkinu as-sairu ilal haqqi." Sapa orèng yang dirinya tergadaikan dengan manusia karena sebab dosa, karena sebab kesalahan, alako kesalahan ka orèng, andi' dhusa ka orèng, la yumkinu as-sairu ilal haqqi. Orèng ka'dinto ta' kèra bisa ajhâlân ka Allah. Nah, nèka. Jadi, seperti balon itu, roh kita ini masih kena tali. Èberri' bâto. Dia ta' bisa ngebbher balon nèka. Nah, mangkèn ka'dinto èterrangaghina. Apa yang membuat supaya roh kita ini bisa lepas? Bânnè matè. Bânnè lepas matè jârèya. Hah? Makanya dikatakan, "La yaliju ila alamil malakut hatta yuladu marratain." Orang itu tidak akan bisa menembus alam malakut. Bisa loh manusia itu menembus alam malakut. Para sholihin ka'dinto, kekuatan arwahnya mengalahkan jasadnya. Rohanianya lebih kuat daripada jasad. Kalau kita, jasad kita terlalu kuat, sehingga roh kita kurang sehat. Kennèng Omikron. Rohna kemikkil. To'-bâto', lo-nyèlo. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau orang-orang soleh itu, mereka itu mi'rajul arwah. Rohnya itu mi'raj kepada Allah. Kalau sudah roh itu nyampe ke alam malakut, jaulan, keliling. Arè ma' enga' roh buwâ, enjâ', aman. Aman, ra. Adâ' sè anyaran, ta, korsè rè, kana'. Tako' aghenta kabudiyân. Viral tadi. Enjâ' ghulâ nyongngo' korsèna embiyan, ma' cè' pan-mapan. Engko', aduh. Nganu Pak Dokar sakalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Terrossaghi nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, orang soleh itu rohnya itu jaulan, keliling. Ketika roh ini bisa lepas dari tubuh, lagi, roh ka'dinto bisa, apa namanya, apa roh? Èghântè, yâ? Si ma' mandhi pangocap engko' rèya. Bu, iyâ, tako' kana', makè pandâ' mon todus terros sè ta' katolong. Mon sakè'en katolong, kan? Aduh! Boh. Ma' ngocol ta' lengngo bâlâ, ghulâ ghi' ta' ngala' kuda-kuda ghi' buru. Bu, ma' kèyaèna sè ngangka', dâ' remma kakè, Cong. Lha, mon rè makè ca'-lonca' ghulâ potong, korsèna ta' kèra potong mon rè. Lha. Aman. Ngèrèng, ngèrèng, longghâ, ngèrèng, ngèrèng. Ra, ra, Nadif. Ngèrèng. Ta' molaè kaulâ ceramah mon biyân ta' nèngghâl. Maso' TV nèka, ya. Ngèrèng. Ra Nadif kabbhi, kabbhi. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Arè manerpa korsèna. Hah? Sola poter, poter. Lha. Sip. Kaulâ ma' enga' ngèmamin kamantan sonat. Èterrossaghi nèka. Èdingngaghi. Orèng-orèng soleh ka'dinto, lambâ' ka'dinto, rohnya itu bisa mi'raj kepada Allah. Sehingga roh itu ketika bisa lepas dari penghalang-penghalang itu, roh itu bisa mencari makan sendiri. Bisa merasakan kelezatan ibadah. Salat nèka nikmat. Sampai dikatakan Al-Habib Alwi bin Muhammad Maula Dawila. Habib Alwi bin Muhammad Maula Dawila ka'dinto adhâbu, "A'dhamul ladzati fis shalah." Kenikmatan yang paling aku rasakan adalah ketika aku salat. "Idza dakhaltu shalah, tahaddatsu ma syi'tum." Kalau aku sudah masuk ke dalam hadratus shalah, Allahu Akbar. Kakè sè terro ca'-lonca', ca'-loca', acaca, acaca, rèng-cerrèng, rèng-cerrèng, kaulâ ta' ngèdhing. Kaulâ jasad di sini, tapi roh kita sudah arsyiyah. Jasadnya farsyiyah, bâdâ neng ranjang. Rohna arsyiyah, bâdâ neng arsy Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nah, orèng lambâ' ka'dinto, orèng lambâ' ka'dinto menikmati, rohnya bisa menikmati hidangan yang Allah siapkan. Nabi bersabda, "Dzaqa ta'mal iman," akan mencicipi kenikmatan iman. Iman itu ada nikmatnya. Sayyidina Uwais Al-Qarni ka'dinto, mon la ruku', "Hadzi lailatur ruku'." Ini malam aku ruku' kepada Allah. Sampè' para' sobbhu ruku'. Para' sobbhu, èpatotok, salam. "Hadzi lailatus sujud." Sujud kenapa? Aku rasakan di dalam ruku' kenikmatan yang tidak aku rasakan ketika aku berdiri. Kenikmatan yang aku rasakan di dalam sujud tidak aku dapatkan ketika aku di dalam ruku'. Sehingga malam-malamnya dipenuhi. Mon bâ'-abâ'ân kan, "Hadzi lailatu melko'." Melko' takèr marè sobbhu. Nah, ini ya. Meni bhuju' rè, bhuju' nèka sebelum sobbhu ju' to. Lha, arowa bhuju' nyaman. Mon kakè kan jhuko', marè sobbhu ghi' melko' kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mereka, para sholihin itu, apa namanya, mereka para sholihin itu merasakan kenikmatan. Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, anèka mon bhâjâng, "Allahu Akbar!" Inzal, Pak. Keluar manè. Dari nikmatnya sholat. Sampai sebagian riwayat, 70 kalè. Aku. Kakè marè tello kalè lagghuna dhi'-iyâ stroke. Allahumma shalli ala Muhammad. Gus Nadib ma' ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èngghi. Sampai dikatakan Habib Ahmad bin Umar Al-Hinduan. Habib Ahmad bin Umar Al-Hinduan itu yukhaffifus shalah khafa yakhrujul mani. Habib Ahmad bin Umar Al-Hinduan itu meringankan, apa namanya, sholatnya dipercepat. Kenapa? Dari nikmat yang dia rasakan, takut inzalul mani. Kakè, Jong. Aduh, lesso kok. Allahumma shalli Muhammad. Pon. Ta' osa bit-abit, rè. Mowa katondhu kabbhi kakè jârèya. Dâ' remma caranya supaya kita ini bisa mi'raj kepada Allah? Apa yang harus kita lakukan? Ada empat. Supaya roh kita ngabbher. Yang pertama, apa? Ar-riyadhah ala yadil masyayikh. Harus riyadhah. Apa riyadhah? Bukan. Ar-riyadhah. Olahraga. Harus olahraga fitness, tapi di tangan guru. Orang kalau ingin sampai sama Allah, harus olahraganya itu, riyadhahnya dirinya itu di tangan guru. Bânnè nyarè browsing neng Google jârèya. Bahkan dikatakan al-khalwah, masuk ke dalam khalwah 40 hari itu harus pakai yang namanya guru, dengan izin guru. Jhâ' sembarangan. Ngèdhing para kiyaè, kholwa 40 taon, kholwa 3 taon, 4 taon. Habib Abu Bakar Assegaf, 15 taon ta' kalowar dâri kamar, kakè nèro. 3 taon, ghilâ kalowar kakè. Kenapa? Harus tangan guru. Ada caranya, riyadhah itu. Makanya dikatakan harus punya guru. "La yaliju ila alamil malakut hatta yuladu marratain." Sayyidina Isa alaihissalam beliau mengatakan, tidak akan bisa menembus alam malakut kecuali orang tersebut terlahir dua kali. Terlahir pertama dari seorang bapak dan ibu, terlahir kedua adalah terlahir dari nafsunya. Yang bisa melahirkan kita dari hawa nafsu kita adalah al-masyayikh, guru kita. Dididik, "Ella jhâ' dâ' iyâ, Cong. Lakonè rè, Cong. Bâca rè, Cong. Tèngghâllaghi rè, Cong. Amallaghi rè, Cong." Ketika kita amalkan, kita akan keluar. Ola', ola'. Ola' rowa. Mon dâ' atapa, dhâddhi kubu-kubu. Pertama ola' nèka, ghâtel. Kèng poron atapa, langsung dhâddhi kubu-kubu. Èbâng-tabâng. Arapa? Mau bertapa. Begitu juga seorang santri. Jika ingin keluar dari hawa nafsunya, maka bagaimana caranya? Duduklah dengan guru. Mondhuk. Toro' parèntana guru. Kalian akan bisa menembus daripada alam malakut dan merasakan kelezatan daripada ibadah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kodhu di tangan guru. Lho, nyarè guru jhâ' sembarangan. Syaratna nyarè guru bâdâ tello'. Sèttong, kodhu andi' guru. Guru, mon ta' andi' guru, jhâ' ka guru, makè roma guru. Kan bâdâ mangkèn ghi. Ta' andi' guru, kèng roma guru. Enga' ma' kaè. Kèng cè' budhuna, ghun ngapallaghi. Bânnè guru rowa. Guru, jhâ' ka guru, mon ta' andi' guru, makè roma guru. Kodhu andi' guru. Guru ka'dinto kodhu andi' guru. Musalsal, eppa'an ka eppa'an, eppa'an ka eppa'an, ka guruna, ka guruna, dâpa' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tapi pakè mondhuk jhâ' sembarangan, bâdâ sanad èlmona. Sè kedua, apa syaratna guru? Sè nomor dua adalah lahu ilm wa sanad. Kodhu andi' èlmo yang bersanad. Mon guru ta' andi' èlmo, jhâ' ka guru. Bâh, dâ' remma, Bib, guru ta' andi' èlmo? Bâdâ. Mon pahèlap. Orèng hèlap. Pottrana kèyaè hèlap. Bâh, jhâ' ka guru, ta' andi' èlmo. Tidak boleh berguru kepada orang yang hèlap rè ta' ollè. Mènta du'a, dhâbuna ulama ta' ollè. Mon pas sala maca du'a, pèrot colon kakè dhâggi', Pak. Stroke kakè dhâggi'. Menghadapi orang hèlap nèka duwâ'. Tong, pasopan. Paadab. Duwâ', husnudzon, mè' pola nèka bâlina Allah. Dhâddhi, mon bâdâ pottrana kèyaè sè hèlap, duwâ' pasopan, sè nomer duwâ' husnudzon. Mon jhâ' rèng-rèng mangkèn kadhâng lèbura ka pottrana kèyaè sè akang-bengkang, akemmè neng mosolla, oh, bâli deh, bânnè bâli, korang ajhâr jârèya. Mosolla èkemmè'è kan dâ' iyâ. Akhèrra apa? Mon orèng awam ka'dinto ghun lèbur sè ka'nèka, akhèrra kèyaè sè aban-surban sè arong-sarong, ta' paju. Akhèrra nga' ghulâ bi' Gus Nadhim, lap mahèlapa kèya ma'lè paju. Abhângkanga kèya ma'lè paju. Mon ta' paju. Jadi kalau ada orang hèlap, itu tidak boleh diambil guru. Kita harus sopan santun sama husnudzon. Guru nèka sè andi' èlmo. Paham iki? Sè katello', guru ka'dinto napa? Sè ngamallaghi sunnana Nabi. Mon bâdâ guru ta' ngamallaghi sunnana Nabi, jhâ' ka guru. Hah? Mon kèyaè pas ta' bhâjâng malem, abah, soro juwâl penthul. Bânnè ma' kaè, ma' penthul. Èngghi. Ma' penthul, mowa' pasir, mowa' padi. Bânnè kèyaè. Èdhâbuwâghi, bâdâ sèttong syekh nyamana Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti. Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti ka'dinto adhâbu, "Al-khair kulluhu fil lail." Kebaikan itu semuanya ada di malam hari. Kabhâghusân nèka bâdâ neng malem hari. Dhâddhi, sapa orèng sè terro ollè kabhâghusân, jâgâ malem. Nabi nèka lahèrra malem, Pak. Wa qubaila fajrin, sebelum fajar. Kita fajar, malem. Makanya waktu yang sangat istimewa sebelum fajar dipilihkan waktu untuk kelahirannya Nabi Muhammad. Dhu, orèng-orèng soleh lambâ' nèka, tadâ' sè tèdung malem, Pak. Kakè terro saktè neggu' HP. Santrè mandra Google ro nyamana. Bânnè mandraguna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham ghi? Anèka. Sè kedua, orèng mon terro mi'raj arwana. Apa? Menjaga mata dan telinga. Nggak mungkin bisa, Pak. Matana nèka, Allah, mon bâdâ orèng binè' lèbât. Ambu, Cong, ambu, Cong, jhâ' dhâddhi kèyaè kakè, Cong. Dhâddhi bâlânti'in beddhus marè kakè jârèya la. Harus bisa menjaga mata dan telinga. Hah? Dikatakan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau mengatakan bahwasanya musyahadatul fisqi wal ma'siyah 'ala dawam. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, sè ngarang kitab Sulamut Taufik, beliau mengatakan, musyahadatul fisqi wal ma'siyah 'ala dawam, melihat kemungkaran, kemaksiatan dengan kontinu, terus-menerus, sering, tuzilu 'alal qalbi karahiyatul ma'siyah, akan menghilangkan di dalam hati rasa benci kepada kemaksiatan. Neng ka orèng maksiat, ta' benci, Bang. Kenapa? Karena sudah sering melihat. Paham lagi? Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dikatakan oleh Habibullah Haddad, "Inna sam'a wal basara," pendengaran dan penglihatan, kababain, seperti dua pintu. Hah? Maftuhain, yang terbuka, dua pintu yang terbuka. Ilal qalbi, kepada hati. Yasilu ila qalbi kullama wasala ilaihima. Semua yang dilihat akan masuk kepada hati. Fayu'athir, dan akan cekak dâ' ka atè. Imma khairan wa imma syarran. Baik bhâghus otabâ jellè'. Apa sè èabâs? Apa sè èabâs? Maso'. Mon bhâghus, cekka'. Jellè', cekka' neng atè. Mon la cekka' neng atè, sulit untuk menghilangkan. Mangkana jâgâ, ya. Mata ini berapa banyak orang celaka gara-gara mata. Tidak bisa mengucapkan la ilaha illallah karena sering melihat gambar-gambar yang haram. Berapa banyak orang yang beruntung dengan melihat orang soleh. Nadhra bi ainil ghudbi tuhyi. Pandangan orang yang soleh itu bisa anu. Kita memandang orang soleh itu bisa membawa ketenangan hati. Sering saya ceritakan ceritanya Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Ketika ada seorang itu, apa, ta' ojhân. Banyak yang mati, hewan, manusia, banyak sè matè. Istisqa, kèyaè èonjhâng, ta' jhân-ojhân. Cong, èdingngaghi sè dhâddhi santrè dinna' rè. Kakè lan-bilân mon èsoro, apa, solat istisqa, jhâ' entar, Cong. Mon ta' ojhân, ta' èonjhâng polè kakè, ta' keramat berarti. Kaulâ mon èonjhâng istisqa ta' pernah dâteng, tako' ta' ojhân, ro. Kan dus-nodus. Dhâddhi mon nyarè salamet kabâlâ la bâto', ta' sakè', sapa dâ' iyâ. Anèka kèyaè, solat istisqa 3 hari 3 malam. Beddhus kabbhi èpakalowar, ta' jhân-ojhân. Wuh, èca'-koca'èn. Wuh, dhu' remma ma' kaè jârèya. Ca'na kèyaè, ca'na alim, ca'na pènter. Bu, jârèya ngojhân rè apa, bânnè apa ca'na kèyaè, apa ca'na Pangèran. Ma' pas kèyaèna sè apes ka'dinto. Ya, salan dhibi' kèyaèna poron kalowar. Akhèrra apa? Bâdâ sèttong dât-ngodâtan ghântheng. Akacamataan, ajuba'an, asurbanan ijo dâteng. Ya engko' rè la. Ding kalowar pas ngoca', "Bâdâ apa rèya?" "Mènta ojhân ta' jhân-ojhân." "Ah, ghâmpang. Langngè', demi apa sè bâdâ neng tang cèthak, patoron ojhân." Ngedurus oto. Psst. Sè hadir nèka ta' ngejjhit ka ojhânna. Ngejjhit ka cèthagghâ orèng rèya. Ta' ngabâs ka ojhân, ngabâs ka cèthagghâ kèyaè. Bâdâ apa neng cèthagghâ kèyaè? Bâdâ apana neng cèthagghâ sampèyan, ghi, jân? Arapa? Pola bâdâ rèmot langngè' pola. Arè terro, arè terro, malem ta' jhân-ojhân, sampèyan mènta langsung ojhân. Èdhâbuwâghi, ya, "Bâdâ apa neng cèthagghâ sampèyan?" Èdhâbuwâghi, "Di kepalaku ada dua bola mata yang pernah memandang Aba Yazid Al-Bustami." Mata yang pernah digunakan untuk memandang orang soleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham ini? Lah, ka'dinto untuk pentingnya seseorang itu menjaga mata kalau ingin nyampe kepada Allah. Jaga mata. Yang ketiga, Kalau bânnè nyampe kepada Allah. Apa? Dzikir. Pabânnya' dzikir. Kèyaè nèka, kèyaè nèka, Pak. Tasbih nèka ta' pegghâ', Pak. Sampè' bâdâ sèttong santrè, "Kèyaè, nyo'on barokah." "Apa, Cong?" "Terro tasbihna ajunan." Apa dhâbuna kèyaè? "Saporana, Cong, tang tasbih ta' èbâghi kecuali orèng sè bisa makennyang." Mon kakè ghun ghâbây pajangan, "Barokah, dhi, Kèyaè, barokah." Bânnè barokah ngèco' andi' kèyaè, ro. Kakè èdingngaghi, Cong. Mon mènta andi' kèyaè, berri' sè bhâghusân. Kaulâ pernah pangajiân angghuy sello' mapan ka'nèka. "Habib, barokah." "Apa, Cong?" "Sello'en, Bib." Oh, ma' tao rè 2,5 juta èpènta'a. Bâthok jârèya. Kakè mellèyaghi sello' sè mapanan, poropen, oke. Kan dâ' iyâ. Mènta barokah ta' berri' pa-apa. Malèng ro nyaman. Malèng syar'i nyaman ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham ya? Kalau kepingin mi'raj kepada Allah, lisan harus digunakan untuk selalu berzikir. Asy-Syaikh Muhammad bin Ajlan, beliau mengatakan bahwasanya, apa namanya, "Innamal kalamu arba'." Orèng mon terro dâpa'a ka Allah, jhâ' sampè' acaca kecuali empa'. Jhâ' sampè' acaca kecuali bârâmpa? Empa'. Sèttong, lèsan èghuna'aghi untuk berzikir kepada Allah. Dzikir apa sè mapan, Habib? Kaulâ segghut adhâbu, tadâ' carètana dzikir sè mapan mon ta' èbâca. Ngèdhing kakè? Tadâ' carètana wirid sè mapan, la dâri kèyaè wala dâri Habib, mon ta' èbâca. Bânnya' kadhâng. Ollè ijazah dâri Kè Misbah. Bâca rè, Cong. Barokah, Cong. Ta' mapan. Makè dâri Kè Misbah. Arapa ma' ta' mapan? Iyâ, jhârâng èberri' kertas, pas ètalpè'aghi neng tembok. Tembo'en sè mapan. Jhâjhâl talpè'aghi ka colo'en kakè. Iyâ, barokah. Belli sèngko' ka rèng dinna' rè. Wirid nèka sè mapan sè èbâca. Ziarah Wali Songo. Wuh, rèng dinna' mon soro ziarah Wali Songo. Takèr Wali Songo nèka busen ngabâs mowana kakè. Ngoca' Wali Songo, "Dâteng polè." Bellis, bellis Wali Songo. "Dâteng polè." Allahumma shalli ala Muhammad. Dâh, empèyan ziarah Wali Songo ayat 1000 dinar. Iyâ ta' mapan jhâreng ayat 1000 dinar èsabâ' neng kolè. Jhâjhâl talpè'aghi ayat 1000 dinar ka lèsanna kakè jârèya. Bagus. Banyak orang bertanya, "Habib, saya sering ikut zikir, tapi anapa ma' ta' abekkas ka bâ'-abâ'na? Tidak membekas kepada diri saya." Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau menjawab, "Syaratnya zikir ada dua. Satu, istiqomah." Orang kalau kepingin berzikir, harus istiqomah. Jhâ' maca sakalè, maca bârâmpa 3000. Pas ambu 2 taon. Ambu 2 taon, ya parcoma. Wirid ka'dinto enga' ngènom obât. Ollè obât dâri dokter sakrèsèk, jhâ' ènom kabbhi, Cong. Bâh, bârâs, iyâ bârâs, ta' kèra kè'-sakè' polè, matè rowa. Overdosis, kan ta' kèra sakè'. Nèng bhender rèng matè pas sakè' polè, kan tadâ'. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Lah, maka dâri ka'dinto èdingngaghi. Obât ka'dinto pagi, siang, malem, pagi, siang, malem, pagi, siang, malem. Nga' nèka. Paham èngghi? Dhâddhi sanèka jhughân wirid. Bâca nè' sakonè' kor èbâca, kor kalakon. Èbâca nè' sakonè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè, apa namanya, wirid ka'dinto tidak akan manfaat kecuali dengan istiqomah. "Wa la tu'athir illa ma'al hudur." Kata Habib Abdullah bin Al-Haddad, wirid itu tidak akan membekas kepada diri kita kecuali kalau kita khusyuk. Mon hadir pangajiân, pas khusyuk. Noro' sholawata, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," bi' ngakan, "Illallah." Apa jadi? Awirid bi' ngakan, ya, bekasnya sedikit atau terlalu cepet. Khataman Quran, nga' ètabâng apa? Ilaihil masir. Apa jadi? Ngoca' malaèkat bâdâ remma orèng ètor koppa ngajhi, ta' ètor koppa penistaan agama, kan iyâ, rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham iki? Dhâddhi pangastètè. Iki, anèka. Dhâddhi, dhâbuna Syekh Muhammad bin Ajlan, wirid, apa, lisan ka'dinto gunakan untuk empat. Berzikir. Sè kedua, maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an. Afdalu ibadati ummati tilawatil Qur'an. Paling afdalnya ibadah setelah wajib untuk umat Muhammad, baca Al-Qur'an. Bifahmin au bighairi fahm. Paham otabâ ta' paham, kor maca. Qur'an baca. Oh, rèng awam, Bib. Sibuk. Iyâ, kala' Qur'an sè pès-tèpès. Kala' sè pès-tèpès. Sebelum tèdung, baca Kulhu. Tello kalè, cokop. Suratul Ikhlas ta'dilu thuluthul Qur'an. Surat Al-Ikhlas Kulhu ka'dinto seperti menghatamkan, apa namanya, seperti membaca sepertiga Qur'an. Jadi, mon baca tello kalè, dhâbuna ulama, enga' ngatammaghi Qur'an. Dhâddhi maca Kulhu tello kalè sebelum tèdung. Oh, mon Kulhu, Bib, 50 kellar. Ngèrèng. Kor jhâ' Kulhuna malolo. Dhika pas tèdungnga, "Kulhu, Kulhu, Kulhu." Arè colo'an mènta Kulhu orèng arè. Èrot-torot ma' nget-nenget. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham, ènggi? Pon, sè katello'. Lisan itu digunakan untuk berzikir. Yang kedua, untuk membaca Al-Quran. Yang ketiga apa? Untuk bertanya ilmu. Gunakan untuk tanya ilmu. Yang keempat, untuk berbisnis yang membantu urusan dunia. Salaènna kan la. Adzikir enjâ', Qur'an enjâ', tanya ilmu enjâ', urusan bisnis enjâ'. Abahas Indonesia. Dâ' remma 2024. Ma' mèkkèr 2024, otangnga kaèna bâ'na ghi' ta' pona kan satèya. Sapèna kakè ghi' ta' èarè, ngèdhing. La, ta' osa mèkkèr Indonesia, rajâ ghâllu, Jong. Bengkon kakè para' rempa'a wa pèkkèr. Ènggi. Oh, toju' nèka sè sakèrana apa? Adzikir, otabâ maca Qur'an, tanya ilmu, otabâ berbisnis. Mon lepas dâri nèka, ampon. Jhâ' dhâddhi pahlawan kesiangan neng Indonesia rè, Jong. Alah, ta' osa. La, ta' osa ngurus Pak Jokowi, wala Pak Prabowo, wala Pak sapa, ta' osa. Eppa'na kakè, arowa, iyâ, èbâng-tabâng polisi, andi' otang ta' jâr-majâr ka jhârâghânna. Arowa pamarè. Bellis engko'. Èngghi, dhâddhi ella, lisan ka'dinto ta' osa untuk nyajhi nèka, ro'-noro' nga' mangkèn nèka. La masalah wayang, wala masalah adzan. Wuh, enga', wah, wah. Mon la èpèngkot polisi, saporana. Apa jârèya? Jhâ' ro'-noro' la. Apa kakè ta' kèra paham? Rowa kabbhi rèng politik rowa. Kadhâng, sret, enga' rugi, padahal ontong. Nga' maèn anu rowa, nga' maèn catur rowa, Jong. Kadhâng jhârâna èbâghi. Ca'na sè ngakan ontong, padahal kerugian yang akan dia dapatkan, rajâna matè. Ngèdhing kopèngnga. Ma' kerrèng kok, rèna. Ma' kerrèng, nè. Yâ, salah dhibi' Gus Nadib ngonjhâng ghulâ. Dhâddhi ta' osa ro'-noro'. Kakè rè kelas pion rowa. Nah, apa, berjalan tak bisa ke samping, tak bisa ke budi. Yâ, kadâ' la dâ' iyâ. Jhâ' noro' ren-jhârân sè neng attas rowa. Ngèdhing. Matao kakè jârèya. Allah. Jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro', jhâ'. Sapa jârâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Paham, ghi? Empon, ta' osa ro'-noro'. Lisan nèka ta' osa, ta' osa ghâbây pa-apa. Nah, pon, ghâbây empa' nèka. Sè terakhir, sebelum ètotop ceramah ghulâ. Orèng mon terro mi'raj ka Allah adalah qiyamul lail. Bangun malem. Kodhu jâgâ malem. Syekh Ibrahim, Ismail bin Ibrahim, Syekh Ismail bin Ibrahim Al-Jabarti, ka'dinto adhâbu. Apa dhâbuna? Seorang wali itu tidak diangkat menjadi wali kecuali di malam hari. Al-khair kulluhu fil lail. Kebaikan itu semuanya ada di malam hari. Dhâddhi sampèyan mon terro, mon terro apa nyamana? Mon terro sampèyan ka'dinto ollè kabhâghusân, jâgâ malem. Sampai di Hadramut itu dikatakan oleh ba'dul ulama, "Bangun kalian malam walaupun tidak beribadah." Jâgâ. Yâ, kor jhâ' nyongngo' TV maèn remi, yâ bânnè. Jâgâ mangkana neng-enneng anganga. Jâgâ. Sampai kata mereka, minimal, minimal di dalam bangun malam adalah jâgâ malem. Kol bârâmpa, Dik? Kol 2, Kang. La ilaha illallah Ini sudah dikatakan bangun malam. Nyaman tak nyaman? Nyaman tak nyaman? Nyamanna dhibi' kakè jârèya. Ma' èkala' sè mang-dhâmang malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Maka dâri ka'dinto jâgâ malem. Neng Yaman ka'dinto, mereka membelikan makanan kepada anak itu diberikan kepada waktu malam hari. Eppa'na bhâjâng, Allahu Akbar, si ana' èberri' mainan, si ana' èberri' kakanan. Sehingga apa? Sehingga si eppa' abhâjâng, ana' ka'dinto amaèn, lama-kelamaan anak sudah terbiasa bangun malam. Anèka tojjhuwânna. Malar moghâ barokah. Malar moghâ manfaat. Pon, arèya pon malem, mon èros-terrossaghi nèser ka sampèyan ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lho, ma' èterrossaghi, na'. Bonjhâng polè taon dâteng. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Ayo, èberri'na pertanyaan duwâ', duwâ' pertanyaan. Sèttong pertanyaan kèng èssèna duwâ' pertanyaan. Sè bisa jawab èberri'na surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa. Èman ka surban. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, mic siapaghi? Mic. Mic. Dimma mic, Cong? Ayo, panitiana dimma, eh? Tadâ' santrè ta sapa? Hah? Dimma tokang mic, ro? Ayo, teggu'-teggu' rè, Cong. Dimma santrè? Teggu'aghi. Lah. Oh, kèng tang santrè kèkè' bân konyong, ècellok ta' dâteng. Èterrossaghi, na. Èdingngaghi pertanyaanna. Sebutkan. Bâdâ duwâ' pertanyaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, apa bahayanya melihat kemaksiatan secara kontinu dan siapa yang mengatakan? Nah, ini sè pertama. Pertanyaan kedua, sè bisa jawab, angkat tangan, mari. Pertanyaan kedua adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan kedua adalah, dulu ada seseorang soleh yang mengatakan bahwasannya, "Jika aku sudah sholat, berbicaralah kalian semau kalian, karena aku sudah fi hadratillah." Engko' ta' kèra ngèdhing. Nah, arowa sapa sè adhâbu? Sapa sè bisa? Ayo. Ya. Beri mic. Arè bânnè marè ollè surban, Mbak? Hah? Ongghuwân, ya? Jhâ' kolakan surban ka engko', Bân, ya. Sapa nyamana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rifki Zulfani Al-Fadilah. Al-Fatihah. Mo cè' lanjhângnga, Nyang. Sapa nyamana, Nyang? Rifki, Bib. Oh, Rifki. Bâ'na, Ki? Dâri dimma, Kaki? Maesan, Bib. Apa jawabna? Satu. Yang pertama, Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, pengarang kitab Sulam Taufik. Apa, Jan? Melihat kemungkaran dengan terus-menerus akan menghilangkan rasa benci kepada kemaksiatan. Ya, terus, kalau aku waktu sudah sholat, berbicara kalian sesuka kalian. Siapa, Roh? Habib Alwi bin Muhammad Maula Dawilah. Siapa? Habib Alwi bin Muhammad Maula Dawilah. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ barokah dâri orèng sè soleh, rejekkèna barokah, umor barokah, teka hajat, selamat dunya akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Pon, ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Ayo. Selfie kadâ', selfie, selfie. Iyâ, ayolah. Enga', enga' ka bâ'na ko'. Ma' soro enga' orèng ko' bânnya' ko'. Engko' mon ka orèng lakè' ta' enga', jong ka bân parabân enga'. Ayo dulu, Jong. Ayo. Pernah dapat surban dulu? Belum, ya. Oke. Apa? Apa? Surbannya. Ma' bângal mon tentang surban. Allahumma shalli ala Muhammad, ya. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Amin, Allahumma. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Molè, Cong, marè rèya la. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, ngèrèng du'a ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا وتنجي بها أهل بيوتنا وذرياتنا وأحبابنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا وقومنا يا الله من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها وإياهم جميع الحاجات، وتطهرنا بها وإياهم من جميع السيئات، وترفعنا بها وإياهم عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها وإياهم أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ومعلمينا ومن أحسن وأحب إلينا ومن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم زدنا بركة، اللهم زدنا علما نافعا، اللهم زدنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم زدنا، اللهم طول أعمارنا ووسع أنسابنا وإلى الخير قربنا ونشرب من فضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا يا كاشف المشكلات ويا عالم السر والخفيات. اكشف عنا الحجب وعن وجوه المعاني حتى نطلع على حقيقة المسائل. واحفظنا من الخطأ والضلال، أنت موفق لأمر وأنت علام الغيوب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك معرفتك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به. اللهم إنا نسألك معرفتك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به. اللهم إنا نسألك معرفتك حق معرفتك كما ينبغي أن تعرف به، وإيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وحجا مبرورا، وحجا مبرورا، وحجا مبرورا، وعملا صالحا متقبلا، ورزقا واسعا حلالا طيبا، وطول العمر في طاعتك وطاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، مع الصحة الكاملة ودوام التقوى والاستقامة. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة.